Que Fiona mo e tau kakapau Ki tonga siki o tumotu ana ofa Que tapue kina e ahoni ke lawi kuonga Ne tuku Kihelani Momoi e ulua ki whanoe amanaki Ke hao te amanu te si ono kakai Mei he kuohini o aku ki he kuohani O kumau lotu asi o mautu'i Mo e whanua pe mohono o seni Ke whanu mau o hua iho o ke lesi Pe tataki Nahi aho whakahosi Kotonga koe o tumotu ana ofa Sila i pouono koe mo tutui o tua O kumake he aho I he komini ueri He kosatai o kune I he fohe uri Koe taumu ape ke fie fia I tariki O whahala ki si ono kau pati Ke nauna uhaloto o whamooni He pule ana kakai mo e ngahi siasi Ke monu ia no na pea whanu fie fia O ka au he wholau nui hano oni Alo o whape mu a whai o kuhinoi Ke keima umakulu tape si I tonga Neo moe ngahi peau koe no whona tuna Kotonga koe o tumotu ana ofa
lotu. O tō maf koe mau tamai tangata a Fiona. Mau fia he feitu ula a koe ni, koe mau ilo, ko mau whatongia to tonu, ke mau ia ki hua wha. O ta tau ai pē i ha tuunga, i ha feitu, i ha uhinga, ka ku mau ilo, ko mau whatongia to tonu ia. Mau au sia e aho, koe tau hilele ata pia ai a Fiona, malo ai whakofotu o natula, ke hoko koe mo ui anga, oi mea mo ui kotoa pē. He kumana watatau pe ai tangata monu manu i ka e tahi pe a pe heke manu puna e ata pe a moe ulu akau. Ta mai ku mau fia e koe mau ilo pau, u whenga o e ake mea kotoa pe ke lelei ai aku ofa ki he a Fiona. Ako mau fia angaia. A koe ni, amana whao koe mau po polo kaulama tautapa kilangi, koe mau tautapa hamesi mua keresi mua tāpuaki. Mo whakailo ho whinangalo ki mamani. Ke whakamama e whahinga o e tangata tautau te whito ki ho mau tonga. Ai whonua na e ohake ke kolonia ki he vanina. Ke ulo atu, pe hātu e naunau whakahe vani i he tonga he wheitu o ku mau whakoutua ai. Pea behe ki ho mau ki motu tupuanga mo mau o whaanga. Mai mau lotu pe hufaki. Ai hau o tonga ki tupo uono, mo kainanga o e whanua. Kai uma ata mai e mau hufaki. Ai si le tio, kune whakaonga e mau longoa, au kufai, e mau kaikaila, e mau rea, e mau kalanga, i he mea ke whakamu ui aki. Ai whanua, e mau no kakai. Tāpe ki nāngere te o mate mātonga, o maa e walu fitu, e walu hiwa po ine nima, e whae maa. Koe uhi, koe kau ngā ue, ke whai tāpu ina ki nau tolu, mo whotu utu o whatatau ke whinangalo a ho a whio. Pehe pe tamai e mau lotu, pe mo e mau hu o whatatau ke lahe ofa a ho a whio. Tamai si nau tolu, whai lau he a koene, te Opa Brothers. O nau whai lau koe uhi, koe ngā ue ko eni, e kei pātolo aki ai pe mooni, pe mo e totonu, ke maulanga aki ho pureanga i mamani, ke a uat ke pureanga o e wani. Ta mai whakatoka e koe hala e aho mono ngā ue, ma kore koto e ngai mean hua whalo si sukalaisi, ka ko mau whakamo ui e men. Tūpe ke utuku koloria ki he otua. Koe otua o e palahame, otua o se kope, mo otua o aisake, mo otua o se kope. A koe tolu taha i otua ia, otua koe tamai, otua koe alo, otua koe laumari e maa oni. Oni, kou whakatapu heni ke au toka e whanua, king tupo wono, kai pehe ki he tahine kuini nanas pau tukua. Tama plinisi tupo utoa ulukalala. Mohono whare tupo umuha mohe o fo. Whakatapu heni ki he tahine Princess Pure, Salote Mafileo, Princess Salote Mafileo, Pilore Twitter. Whakatapu heni ki he palon Twitter, ai umae ho eke whanua. Whakatapu heni ki he hamara o tutonga, ngā hifare a matapure, tapu pia moe pare mea tonga, kai umae si ho eke minister o e kalauni. Whakatapu heni ki he ha whakaolunga tonga, kai umasi kau whakapaya he ne lotu maa oni. O whakatapu hen ke sola pia moe vulangi. Mono whai whare tangata pia mo whewhine. Kau talawu pia moe whine mui. Ata pe mua pia moe sewaniti ai otua pia moe tangata ke whakahoko e whatongia. E whakamalu atu he tala ku malu ai e whanua, a tala oi otua motonga ko kutofia. Koe uhi kai tala he mo kāpui. Ia ngata hei a te au whai ki tua mamao. Kai tuku pe mua ke whakahoko atu e tau poro kalama koeni koe tau tapakilang. Whamalo atu ki he ngahi tuunga. Ka malo pe ki he o tua, koe hui koe tau hi ofa. Tau whinasia ki he mo ui. Whamalo hen ki he ongo re tio mate maatonga. Kai umaa si re tio e whaema, waluhiwa poine ni maa.
Koe uhi koe ngā lua pē mo e whaka toke lau. Ke au ki ai ngā himea ku tau talanoa. Ke pātoroa ki ai lelei. Me whakalaka i monu ki mua e whanua. O whaka malo heni ke kau sponsor. A malo heni ke kau front line ni. Ko whakawhetai ai pe ki e otua koe uhi koe ne ofa. Mai tauhi. Whai mai tau ki inasi ai i e monu ia pe mo e rerei. Koe ahoni. Mai pe ki PFT e taha. PFT koe ni koe sekeritari a se ne. Rai ni ko lua mai lau ko koe no PFT he ahoni. Lua malo e ngawe, malo e fua whatongia. Tuwhiwhine koe ni koe malo e tauhi ai o tua he hala whanonga. E whai tāpue kina mai koe e o tua. E whakaulo e ne skaina pe mo e ne māma. E ne huhulua ho mo ui. Mā whanai ho lau maarie. O whakia ki koe ono lau maarie mā ono ni pe ano loto. A e ne ongongo le rei ho mo ui. Koe hui koe ngahi makamaire o hanga pe mi mua. Koe whatongia ku whai mā e whamiri. Siasi. Whanua. Kau mā ai tū i he whesifohe ku ke whai ai. Koe maulo tu e mo e whakaamu. Ke kei hoko e ne wholofola koe tū hulu ki o wae pe māma ki o hala. Pe ke no loto i te koe koe hiki o nake toi anga hala i ki e o tua. Ka koe tau kamai o ki e laki. Koe wā mō mate koe hanga pe taha. E tahi ne roa ka e tuku pe mua. Ke tuku kai sihova. Ke ne tofa hala mahari e whanonga anga o mo ui. Maka maire ko ke au siamu e ngahi maka maire ko hanga pe me mua. Ke tā ki e kina pe koe i he lelei mo e mau tawhea. Ai keresi mo e maa ononi ai o tua. O whakeke maa ka PFT fia hai. Ahoni. Ko whamalo heni mawahe. Ki tonga. Ki he tata te whito eni ki whamiri o tāpinga lawe mau. Mo e whamiri koe no tawake. Ta whuna. I he langa i mea. Pea mo lawa whakotu wai e tau mea. Whakotu wai e tū ko hiko ngahi ngā whawhatongia. I he sea pe koe Palestini. Si ko tulu mafua. Kala ni walu. Pea mono kau maulakanga. Mere telepo. Ka winga kau ka vika. Pea pehege he tokoni i sea. E masi ko tabake tafuna. Tuku pe. Tāpinga ke tau whatongia whakamitia. Tau whamalo atua i ke ngā hilelei ko toa pe iyo. Koe PFT e ne taha, ko o tiri wikilani, Polatanau, iyo. O tiri witikani Polatanau Australia. Hoko tau fitu noa o tiri. O tiri umau whawhetai e o tua koe tau hiu ke whai. Ma au koe uhi koe hala whanonga. Au se ai ulaki ngu o mo ui. E kei tauhi koe e sihova. Whalakalaka i monu o mo ui. O whata tau me lahi ne keres moe ala ofa. Koe uhi koe whanau pia moe whangamukopuna. Moe whatongia ku matuai hala whanonga. E whai taupu e kina koe o turi. Hokosia ho PFT. Tau fitu noa he ahoni. Tau hiu koe motaki mai e si hoa pa mi langina. Malo no whamanatu mai ngā he PFT koe ia. Koe tau polokalama koe he ahoni. O iai pe, ko whaamu pe ke tau lue pe, koe uhi koe halanga koe ki he whiri. Ke tau whamaunga pe he koe fui whamau whatu ki ai pia whatu ai. Pia tau toki lalanga mau ai. Ai ngāwe koe ni o tau whai. Ki mua koe pau hoko ke ki vitio ko whampe ke tau sio ki ai mo tau talanoa ki ai e whelala ave i peia mo ngahi me ai aho mo hala whanonga. Koe te ulaki talanoa ke tongi tupe. Talanoa ke tongi tupe. Ko whamalola ki o tua koe au ka kuonga peheni. Au kia kuonga peheni. Ko ilo ai e tirila, o ku tono no e whatongia na ne whai, pia makatu ungai e nea o whai e kore whakamore more. Ka ko eni. Koe kore whakamore more koe a loto lavea, o ku ne whai e palo mesi,
koe palomesi e ne fiha tirila, ko ke whai ke kakai, mo e loi, mo e whihala. Pia oa mua tirila te ke toi hanga mea ngā we a ke kakai. Ko ke hiki me he tuunga, tono no e tupe tala mai koe promosini, tono no e promosini tala mai koe lulu, tono no e lulu tala mai koe ai api. Koe uhi koe ngahi whaunga katoa koe ngahi whaunga tāna ki paanga. Kau talato ai rewa mea maari e koe. Ahoni, toko lahe kau whakamama, toko lahe kau analaiso. Ie mea whikau aki mea motiri la. Pea oku i kai ke ai ha analaiso ia e hala. Tonu katoa. Ai analaiso tau ataima. O gwei foke whainga analaiso ia koe analaiso tau whihia. Ka koe analaiso tau whihia koe ia. Koe analaiso toe mooni pe mo ia. Koe hui koe analaiso tau whihia koe ia. Koe best friend tend to be enemy. O hange ko whiao tari wakaola. Ko hina na wao fi au pito pa ilo e whaunga ngā ue moe ngahi mea nai hoko, pia koe osi koe na mawae wa, na hoko koe whiri, pia osi koe ia pia hangarewa whiao o talamai ngahi mea mooni. Koe mooni pe mo ia. Ngahi mea kou talamai e tirira whikau mo whiao mooni pe mo ia. Aia koe ngahi analaiso mooni. Ka koe sio he whihanga hangai mo he tau whihia aki. Analaiso mooni. Taki taha toko mai skeletoni koe me he ngahi koloseti o whakaha atu. Mooni pe mo ia. Ngahi analaiso ku mooni kotoa. Ka koe. Ka pate tau sio heni a rila. Mo e tangi koe ku ne whai. Tangi. Kau kai katok tangi en ati rila. Kai katok tangi en ati rila. Ngahi tangi koe ati rila ki mua. Koe foi mounu. Ke ha. Ke sio e kakai o kuongo i ko whakatomala, ka aku ha, ka aku i kai whakatomala. Koe ne kawe ngā koe tānak paanga. Tānak paanga. O ku i kai lava ke whelātani ai tapu mo katau whakatāta aki. E lata holope monu manu ia e whangahosi, tapu mo e hufanga whakatapu ke nau wheo. Whangapulu nau wheo. Ka pate mo whakatoka ngai, koe whelātani, a tirila pea mo tui wata koe ongo foi tatau kai toe kehe. Koe na tau mua na ua ke na mo ui kai ha mate kakai. Ke mau koe na tānak sirini ke mo ui na ua kai ha. O kai e kano mate kai he ek masiwa e hui. Whakatata akin. Nahanga na waya o whakatau mai pa angai watolu e tangai lose. Watolu tonga. Koe whakafuafua koe watolu tonga koe pa anga taha Amerika. Taha Amerika. Pa ave rewa e lose ia whakatau tola e walunoa i Amerika. Kore taha me walunoa. Mau e na toia ene na tola na wa to'o mo e whakamore koe konteina mo e ave. Tau pehe to'o atu he tola tahanima. Ai koe taha mo e tahanima o waono. Kore waono me he walu noa o toe ai e nima wha. Ai wanoa nima wha. Toe tola nima wha Amerika. Nima wha Amerika koe paangai e te au maa walu tonga. Te au mawalu tonga. O sto e whakamore. Soki he, te au mawalu tonga. Kana na whakatau mai me he tangata koe na ne tō e maala, tauhi, huo, utu. Ange tola taha Amerika. Koe mea kuna ui koe smart business. Si e more, kai lahi e tupu. Pe koe wharea e taha, mate kakai koe na nau ngā ue tala koe ofa ke masiva.
kana un tu mari en auto. Foi ai tia tatau pe. Kong tano ai ki he whelatani atu i wat mo tiri la. Kapa na mo whakatonga ene ki video ane po ene hanga malu i atu i wata. Oku i kai tei tuku hifo e tiri la i atu i wata. Ko hi he whelatani pe hosi mo e hosi. Pe peti pe hosi he hosi. Ka mausi oki. E kai tupu te au mawalu pe ia he koe ke toi toa tola e taha. He kua si toa tola e taha ia he mea koe i Amerika. Toa e taha toa mo tola e taha nima ke whakamore ua ono. Koe kore koe ua ono ki he toi nima wha. Ni unga ua koe nima wha. Te au mawalu tupu hao tonga. Koe lau maari e ia e kakai ko ia. Apa te mo foki ke homo mana tu o kuke na fai e uta mea kai me tong. Pia o atu pia na finga i he na malanga i he e tu. Koe kawe inga e tau fai e businessi ke mo ui e kakai. Pia tu hake rewa kau whiwhine i Hawaii, tu hake mo e tangata i Hawaii, tu hake mo nai me Amerika. Nau whetu koe toko naki. Hai mea hoko. Fie ki motu a ngoue. Fie ki motu a ngoue. Ai motu a koe na ne tauhi. He ku kehe hono tauhi e lo se. Me hono tauhi e kau meire. Pia moe kaho, moe pita. Me he manioke, moe talo. Kehe, moe kape. Pia e makatunga e hela ia. Pia moe fua ki he mahu inga e whakatau aki. Koe mea koe whakatau te au ai pe. He kau whiwhine Hawaii e kaho. Me he kau whamai tonga. Te au tonga. Lo se te anima noa. Koe hike o atu. O whiunga. Pia moe loto e tangata hela ia. O mai, whakatau, maupe moe whiunga ai tangata businessi. Koe mea ia kui koe smart business. Koe smart business i upe hen. Mo ui e tangata koe nane whae ngā ue. Mo ui mo e tangata koe kune whae e whakamāketi. Pia ha. Pia last long level relationship. Pia tuu loa mo e businessi o fuo loa. Loi whainga smart business koe ke mate tangata ngā ue. Kai mo ua, kai maulahe tama koe kune whae whakamāketi. Ko en. E competition ni. Ko li aki e kakai na ua, pe alu kai ke toi manakoa ke, matui koe na CVC, e pau ke ia e kau ngoue kai tok whae na CVC. Pe ka pau he kai ke aha kau ngoue, ke toi o maa whakatau ka noua, koe mate ia e na CVC. Koe na CVC ke he kakai ngoue. Pe ka pau kai ke, e afe kakai ngoue o uta heki mea koe, sio ke tānoa ka anai, tātau pe mui mea koe kau whiwhine mi Hawaii. O kulaki o e kakai ia ki mea e tuu, whao ia whon, pia ka toki osi koe ke e mea, pia toki awerewa to e ngā ki he. Koe hai uhinga. He uku mo ui e tangata koe uku hela ia. Pia mo ui pia mo e tangata koe. I he rewolo ta taupe. Mo usio hange ki tuunga koe na nai ai. Koe mea koe uku tau tui ai, koe lo i mata koe tiri la, o kui kai koe lo i mata ia koe uhi koe masiva. Pea koe mea koe ku whatu utama ki ai tonga. Ai tonga whakapatoa koe ni. Koe tonga whakapatoa e. Ai tangi whakaofa ia he kakai pea tō ki loto ke pure angaha halaluku ai. Faluku. Uwhangai whakatapu. Poto e ngutu he whakamatala. Kehe mea koe ku whai he taimi ku tō ai ki loto. Kai toi kehe mo e tupe. Unsuccess
ai tupe. Promotion. Unsuccess ai promosini. Peha. Lulu. Unsuccess mo lulu. Api. Unsuccess mo api. Ko ni na ai ke fai whakatau kere ke langa e ufare he mea koia. Ko ni wai ke fai whakatau kere langa e ufare koia. Sai, nā kutohi atu ane pōti rila. Ko e foi fō me ti tau kaito e kehe mo e pilamiti. O tatau ai pepe ko e haha fōnga mono whakarea. Ko e foi whakakau tatau pe mo e pilamiti. Ka koe mea e nia. Ko pilamiti au nai pehe. Pilamiti au. Ai ke matolu ke sio mai ki ai. Mo sio mai. Kau tupe. Kau patoa tupe. Ko pilamiti a tirila. Pea ku toe hawhai ngā whakauhinga kehe pilamiti ka tirila. Moilo e uhinga nai furiha e tirila ke hanga ki lalo. Nai furihe tirila ke hanga ki lalo. Ke hala e tau talange koe pilamiti. Ke hala e tau peheange koe pilamiti. He ki koe pilamiti a ku pehe ia. O wea ngo whakailonga whakawhika. Koe kureita teni. Mo e res teni. Lahiange. Mo si iange. Ko pilamiti o ku poinia ki he o tua. Tuhu maupe ki o lunga. Build up ki o lunga ki he. Ko e rewa. Fonga e tupe. Ko e tuhui ki heri. Ki tuhui ki heri. Ko e tau ngā ue ke tau o katoa ki heri. Ko e kureita teni mo e res teni. Mo e tuhu ki o lunga ki he o tua. Ko e hanga haki he mounga ko e hanga he o tua. Mo e hanga ki heri ka se tane. Ko e tau ngā ue katoa ko e tuhu ke ko tau futu i e kui lalo he. Tuhu tau tolu ki o lunga ki he ko tau o tua. Tuhu e pilamiti ki lalo ki he mo e patoa ko nau o tua. Ei, koe patoa, koe ngai koe hapai, koe patoa. Mo talo tonga patoa, ne patoa. Koe tupe, mo e patoa, koe ngā wei tau ke tau alu ki heri. Ko mautoluia ku hanga ake mata ki he mounga. Koe mounga koe hanga ki he otua. Hanga e tirila ta i mai tau reksini ku alu ki he patoa. Koe. Sai. Kau ki talanoa tu, nau tatu tirila te ki whakamatala tu. Na hanga o ai o pehe koe investment. Koe investment. Kau ki tānoa tua erewa tirila ke mea koe ia. O kuiai e mea o kui he ekonomika koe moneturi. Wai pe tōpi ki he ako ekonomika koe moneturi. Koe moneturi koe uhinga ia ki he anga e paanga. Moe whehu aki ai paanga. Anga e paanga. Moe whehu aki ai paanga. Koe moneturi o ku talanoa ia ki he panke. Koe panke, kau talat ka koe. Koe panke, koe middlemen. Koe middlemen. Kau ki tāwhakatata tu rewa muau he. Koe middlemen e panke. Koe penke. Koe louna Koe mea panke u pehen. Ko ho alo au whakahu ho paanga ki he panke. Ko alo whahu e paanga he panke. Pe tamai rewa e panke. Te nau atu ho interest. Ho interest pe se te nima. Ka pau te ke whakahu e tahawhe.
Koe o se tau, pe koe temi koe ia, pe whakatau, pe ku haho temi ho tala no me pange, te na watu lewe tola ni manoa he tola ta hafe ko toa pe. Koe pe se te nima, ma ho tupu, koe hui ko ho oange ke nau tau hi ho paanga, pe na watu lewe tola ni manoa, te ke fie fia he tisema ku ma ho tola ta hafe ni manoa. Pea ko atu ko ta hafe o tuku ai, aluatu lewa a wia, o no mai ho ta hafe. Tamai lewa he pange, te ke totongi whakafoki mai koe ai inturesi ki he pange, pe se te taha nima. Pe se te taha nima, e totong no. Koe foi echen ni ak fai he pange. Koe ngau he pange ak fai. Koe echen ko ho mani. Alatu koe mo e taha afe. Alatu koe mo e taha afe. Ka nau talatu ne nau totonga te o se tau. Ai paanga taha afe ni manoa. Koe hui koe pese te nima ho o whalalange o ange ai pange ai sirini ke nau tauhi. Pe hanga e nau toluia no e paanga e taha afe mai ka te au. Ka nau talamai e nau tolu ka te au. Te ke totongi whakafoki mai taha afe. Mo e taha afe te au ni manoa koe pese te taha ni mai a o sirini koe ne nake no. Piak pehen. Koe o se tau e taha. Pa whao au whakafoki, totongi whakafoki ai taha afe te au ni manoa. Hau rewa koe o toho. Aho paanga e taha afe ni manoa. Koe foi ni manoa ia ai. E foi te au koe te au ni manoa koe nau totongi whakafoki. Taha afe nau whakafoki ai pese taha ni ma. Koe taha afe te au ni manoa. Hau rewa koe na ke alo o tipo siti ki ai o toho taha afe ni manoa. Foi tola e te au. Koe tupuia ai panke. Ihe nau hanga o mea ngā ue aki ho o paanga. Atu pe ho o paanga. Hau e tamano ave. Totong pe se tilahi ange tāno. He totongi whakafoki he panke. A sirine tama koe na savingi. Koe whaunga ia. O transaction ai paanga he panke. Koe mea kuia i koe interesi. Koe uhi ko ho e koe ke uia koe profit, kai ui koe interesi, koe uhi koe ha. Ko ho sirini ia na e mau ihe e nau ngau e aki koe totongi atu ia he panke ka koe ihe e nau ngau e aki ho sirini. Koe uhi ngā ia. Koe mea ku ai peseti pe ai panke. Hau ko tala mai o ku hange ai investi ai panke. Koe whonga u ngau, kuke ngau e ke tupe. Oha, o pilamit, i ka e koe ke pilamit e pankeia. He ku totongi peseti pe pankeia. Totong peseti pe panke, mo e temi. Ko koe ia, kuke totongi ko ia lahi ange ia. Mau ia he ahoni ai whonga koe, o ku mau ai paanga ai panke. Alua toa mo e tahafe, tala mai e nau tolu te nau totong mai tahafe ni manoa. Ala tu rewa tamai taha no e tahafe koea, pa talange totong whakapok mai mo e pese te taha nima, tahafe te au ni manoa. Pea ko ala toko o mai ho tahafe ni manoa, pea toia e nau te au a nau tolu. Kake whakafuofua ko ia. Ko e te au e toko fiha ku no he panke ko ia. Ko mau he panke fo i tola e te au, me toko fiha nau kau kastoma taha miliona. Riunga ke te au e taha miliona fia. Ko te au miliona e unau mau he tau me kastoma i he tipo siti mo no. He whefoki aki pehe e paanga i loto he panke. O kumalawa peke nau tāna ki paanga na kai kia ha nau se niti a nau tolu. Ko e aitia ia o e panke. Pako ho alo au ke panke o invesi. O koe ke nau talamai e nau tolu ke invesi ange whaafe. Pea nau totong whakafoki atu. Ai wafe ni mangeau he ose wike fa i kai ko panke o nau talamai pe ko interesi e hiki hako pe se te wanoa i he matiwa a ho ko matiwa ki pen be mahina tol be mahina e ono pe nai mahina e pe tau e taha ka pau e interesi mea ko e tongi tupe ko e afio pe ose wike fa te ke haurewa wahe wangeau ni manoa hoko ai he wike taha nima. Wow! Sai, panau ko stalat ka koe tirila. E mano oe, ai mea ka feitu. Koe ui, he kuke tala noa whakamatai fika.
Kamata e toko taha hiki hake toko ua he wike hoko. Toko tolu he wike hono wha. Toko wha he wike hono wha. Toko walu. Riunga ua mau pe multiple by 2. Ai matai fika koe ku alo. Kakai o tau ke tokua ki ho o mea. Kakai ho matai fika. Sai. Ngalo ia koe. Ko o ai koe. Wike wha pia waherewa tama uluaki. Aia ko whakaukau koe wike wha. Taha tama wike uluaki. Ua he wike ua. Wha he wike tolu. Walu he wike. Aia koe toko hawa he wike wha. Koe toko taha pe e wahe. E wahe. Toko taha pe. Ka koe mea foki mou tolu ia. Ko whakaukau au ke osi pe wahe. Pia toe. Ai e foi paanga e taha toe mono ke foi si to tong pe foi tupe. Ka koe ke whakakaukau ta tau tolu motolu mo i kakai. Hiki rewa e wahe o toko tolu e wahe he wike hoko. Ka ke riunga ua koho fika i olunga. Pa hiki rewa e wahe me toko tolu tanaki mai toko wha toko fitu ia he wike hoko. Madui e riunga e alu e wahei o lunga kai tānaki hake kau wahei lalo. Ai matai fika kotoa pe e tānaki hake lalo. He ose wike wha. O tuku wheturi. Koe kau wahei ku alu pe moe wike moe ne toko lahi. Ka ke multiply o lunga. Koe uhinga ia na ku talatu ai ki mua he ku polo kalamati rila. Koe uhinga ia ku na e whaia scam koe ni he kau Afrika. Moe kau Asia. He ku lau miliona ho nau kakai o nau toro. I loi ho fo i lau koe ane afi. Ho alu ko ho fo i vi fo hake. E fo hake ko ho pilamiti. Ho lau koe matai fika ko he ko si foki au koe he matai fika ko si lau manoia. Lau manoia. Ko ne tua na ia ai ko tau pehe wike hongo fulu mahina ia e ua. Wike tahawa, wike ua. Tau pehe wike tahawa. Wike tahawa ko mahina e tolu. Mahina e tolu ki he wike tahawa ua wha ki he. Mahina, vai ua e tau ia ko osi atonga he me mipa he tupe. Ko mea e koe na ke pehe ai, na e tonu, na ke toe ai mo i kakai ke o whakawhi mai sevesi. He na ke pehe koe ko ngutu maari e, mo e toko lahi koe, ai kau patoa, te nau fall katoa, o alu ai pe matai fika. He na ke a foki ko he ane po, o stahamano he ia ke me mipa. Tahamano. Ko mea ku whiunga e whainga scam koe i Afrika, pea mo siaina mo intia mo mea, lau miliona kakai ke te lohi aki. Ko tonga, o ku kilu pea tonga. Ko mea na utalatu ai e mangusia. He alu e riunga ua e toko lahi koe pa whaingofua e riunga koe ho o riunga heke toko lahi, ka koe ke ilo poko hai kakai e huma whakafone umatai fika koe ia. Kaiha, ka koe ufika koe tānaki whakataha e nau hifo, kuna expect na tolo he wahe he wiki. Ka kai ke lawa ko firu ine ngai matai fika ene niu liu ngaua ene hifo mo ene kaka. Pea kai ke mo wau ki he, mo alu hifo pe o tau he kana mo wau ki he. Mas mahina kai te maa kakai ki he. Ko mo uku ai pe he o hifo ai pe ki heri ki he ko heri e kui lalo koe. Ko heri e lalo koe. He na mo me hifo pe mo tolo hifo ai pe ki lalo ki heri. Kai ke te alu ki alunga ki. Kai ke ai pe koe pilamiti, he. He koe mea mo o nia. Kau kai hoke ke loto koe ke talati koe pilamiti. Aho o foi formula. He koe pilamiti koe langa whakahangi he o tua mo la ame me aku i olunga he. Mea ko toa peku nau lelei ku i olunga he. He? Koe mea nau whakaamu ai ke uki talatu ka koe. Koe foi fonga koe namo e formula ho tānoa mata i fika. O kufure e volo au pito ia ki lalo. Ke alo mai a ti akau, ka mena hauka ti akau. Whau e ti akau ho foi hiwa, pea ose ne whau ho foi hiwa pea. Pea toe ngala mai kore whamore ke kakai. O atu mo ao. Na ke tā mai koe whine poto koe ke kumai kakai ki ha. Ke whakawhepaki i au. Ha meo koko e au ni. O ku mo one lau koe
a efeso va he ono me songo fulu ke he wanoa a te unga tau ka kato a o tua. Ko uhinga he koe ku haku tau mo hakakano mo hatoto, koe ku whetakai mo ngahi mawhai o heri mo ngahi mālohi o langi mo māmani o koe kakano mo e toto, o ku huu mahe kakai. Pia koe whakarea koe awifo koe veson hongo fulu taha mo e taha wapihe. Te nau o hofi koe, pia te nau tākoto ku ke kei tu upe. Koen kou kei tu upe. O si he mo vete mo e tākoto mo e rere. Koen kou kei tu upe. Talu ho mou o hofi au. Alu e kape koe ke toi hawhai ngā. Kataki koe vi fo wawau. O koe ka mea koe HCI koe vi fo wawau. H fo hapai, vi fo wawau. Koe mea nei tāi ai koe mea. He koe hui koe sirini koe nei ai koe fo i vi. Koe hui ngai nei ai e tomi wha. Pea mo seri, ke ai o vi he ko wawau ia ke arangi siri ni ke arango whai a ke tuna meni. Ko wawau. O si kotoa ke tā koto e kau front line ni koe e patoa pea nau fuhu na to he tai nimi. Kau kei tu upe koe lau ia koe te unga tau. Koe unga koe te tui koe te unga tau e mo oni. Tuk talamai koe ulaki mea koe te unga tau koe no o e lot konga loto koe mo oni. Si he whatawhata he, ta mai koe maa oni he whatawhata he. Ai he whatawhata he maa oni. Lau maari he ulu he. Pā e tui. Here tā koe wholofola. Vae, tui e sue o ngongorere e merino. Koe mea ia kou tau tā noa ki ai. Kou whakawhetai ki e o tua. Tirila, na ure atu ka koe. Te ke alu pe, te ke alu pe o a fihia, pe te utoerea pe ahon. Te ke alu o fihia, pa ea o ri aki ko he taha kotoa pe. Pa ke ea o kape atu e taha kotoa pe ka koe. Ia e aho, te ke tohi mai ka au pa ke tala mai, ko au pe ke i ofa ia koe. Te ofa pe ia koe ko ku toto koe. Whahingua koe ko ku mehi ki tanga. Ko maua pe mo taki e ofa ia koe. Maino. Ka oku iai. Ka oku iai. Ha i koe isini ku ke whee mau ke uhanga o whahino hino atu. Tuku atu i watai koe toke tā lo ia. I tohi mai pe koe ka au ki o ki hanga o whahino hino atu. Ku ke tā noa ke inflation ni. O kui ai e kalafi, o kui he ekonomika, koe demand kev, pia moe supply kev. Koe ngahi mea e ku ne kos, ai maa ai koloa, moe hiki e ngahi koloa. He koe ne maalunga koe ai supply, o lahi e koloa, kai si e timani, e maa rewa e koloa. Ka lahi e timani, kai si e supply, koe ngo kalafi ko niupe, hange a kolose. Ka pau e alo maalunga nge supply, lahi mea ngahi mai, kai si e fie mau e kakai, e maa e koloa koea. Pea ka alu, a fie mau ia lahi, asia ere a koe scarcity, koe scarcity, koe fulahe fie mau, kai si ai koloa. Pa koe taimea ku inflation yai, punakakia inflation. Whatata aki peni tapu, kufanga watapu mo e pepa toireti. Na e panga pe valo e pepa toireti, he te kai kia pene temiki. Koe ahoni kua, mei tola e wanoa fui peke ti pepa toireti. He koe mea peku osma, o ku increase demand kai rese supply, pa e koe inflation ni une kosi. Pia ulahe ngahi, mea whaka ekonomika e une whakatupunga ai kosi. Koe taimko full employment ni ai koe ai whanua, taimko full employment ni ai lahi ai paangamu e mea, kau mea hono kosi ai inflation ni. Ulahe ngahi mea une kosi inflation ni. Koe tānoa koe inflation ni, koe ilau ia ko whanongo tala noa ia tu iwata. Koe whanongo tala noa ia tu iwata. Ke tānoa ke inflation ni.
Ko scarcity mo demand and supply mo kalafi ko demand and supply curve ko ia o kune dictate ai feto ake supply mo demand mo taimi ko inflation ni ai mo ma ai koloa he ko me go finga dai ke o te ke si o lalo mai ko tamai ko au ka wa me ke tono no fa vesta bolo ai fika ake mo me fa economica mo me o te ke si o ko ke ka matai to hi he ko ngai me ko na ia ko me o fai ngofu pe ka o te ke fa tala ko inflation ni ko hinga ia ke hiki ko ngai koloa mo ko hinga ne ngau ke inflation ko inflation ni ko hinga ke hiki ko ngai koloa ko time go si ai ha koloa ka la he fie mau pe pa ure ke mama fa koloa ko ka mo ati market si ka to ufi ka ula ka fe mau ufi e hiki mo tu ai ne ufi ke ma ni siri ni ko hiki ko koloa ko inflation ni ko inflation ni ko hiki ko he kuia yo wai kalafia ko demand mo supply ke ya ko he ko fa we re ko economica me fui re ko no fatu ko lesson economica me re ko scarcity o fai ai he kau poto e aho koe, hono whaue re son ko economica ke whakatuho tuhani. He ko tisi, ke scarcity ko hingaia ke fulahi fie mau, kai si e supply. Pe hanga rewa e nau dolo ai ka kewe koe demand mo supply ke. O kuia rewa foi poini ko na whetaulaki ai, o kuia ko equilibrium point, ko meeting point ni a whetaulaki ai, o no molo ai fie mau, ai supply mo demand. Na ngau e whakataha e ngau e mea wha economica. Me mea ko tātou ke tuku wha oho, ai pe kau ke whi mau haki tokon, pa ke tā mai kau, kai ko tu i wata pe taha poto e tā sistemi mo whamataha wako ia. Koi ai tirila, ona ke toi palafu to oua, pa o te ke toi hau initiate ko polo kalama tupe H e ko hapai ia. Ko alo ai mai vi. Ko hana e fai ai ko e tom famo seri ke ai vi ko e tuna menia baba o ke ave ki ai e mea. Ke ave ki ai e paanga tupe ke fai ake tuna menia baba o. Ko ia, ko ki toko ni atu arila ko ngai whakamatala. Na ke osi fai pe ko ia ho whakamatala ko osi siwa atu pēo ilo ie. Mea ko ho tupe. Ka kai whoki ke tai fie unua me whoki ko bere ko whiwhine poto ko me whakamatala wawe. Na ke alaki ko ilo pēo na ke ko ekonomika ke ilo e. Ai ngahi principale whaka-ekonomika. Kau mo tānoa ko ke pange, ko monetary, ko tānoa ke paanga, ko kawai mo mea whakapange, mo yanga e beriu e paanga, mo ne whehu ake e paanga. Ihe mea, pa wai kau milionea e ko nau whatongia pia, nau tauria ku whai. Ko nau whatongia pia, nau tolo ku whai, ko whetu kuaki pia, nau paanga he upange. He dirila. Apa te ke whai fo i mea ko ia. Ko taim go to la loe paanga atonga, pa nau whakatau e nau tolo e paanga ko atonga. Ko taim go hiki e koe veriu koe paanga atonga, ko whe paanga ko to lalo, nau whakatau e nau tolo i ai. Ko taim go hiki e veriu koe paanga ko atonga, matui na maulalo nau whatau na tau miliona. Ko taim go hiki ai, maalunga he upanga ke he. Alui forewa veriu ko whakatau e, ko taim ko hiki ai e pa nau whakatau re mana toi panga ko foi fetu kuaki ko e nau tānaki pe na toi miliona he tau e foi fetu kuaki transfer halo pe pa anga ke feto ake upanga ngai fonua ko umea guako ia ko e sisteme o kui ko monetary he pe ko talanoa fe ka pa mo pa anga ne fe uaki mo tu whakapanke sai V for energy drink ko ia. Ko ki mea nia ko whenga vea wea ki ai, ko hui koe tau alua tu koe ni he ngahi whakailo pia moe he ngahi whakailo pia moe mea koe ni he mea whaka social media, ka mou whanongo he fwoi mea maari e koe ni, mou whanongo man, koe ik me ka inga, koe pulu wawe ku mei ose tau taimi, ka ko ai ki o alo piki hoki o whewhine,
Ka te uate ki mea maari e koe. Te uai peke taurere i peke wawe. Koe foi whaka eke ni tangata e ki pa whelawe i au pito e moe mea ko hoko koe he ahoni. E tau ki pulu wawe ka mu whanongo pe te tuku ia tu pe ha tau mi te tahanima. Pa te uai konga pe hen ka tau tok whakaosi a pong sa pong tau le lolo e koe ususu. Prime Minister Akilisi Pohiva Maloma e tama e whiawhini. Ko iai whae waha ko tō i whonua, e mala e koe ni oi malu ai whonua, tato te whito ni ki he interneti pa i te whakoe Facebook. Ko o hofi whakafo i tui who ke whare ho tau hau, o ke hame au whakahoko e pule anga, whilawe i pia moe ongo i tae malu koe nei whonua i te whakoe Facebook. Mara pute te ko kolpege u whamalmara te ngā i tā patap ko i tā whaki. Ka tā ke urawe ke isi uma unga koe ni. Mana tu i ko isi ko ni ne lahi ana o haki. Ai a kake tawango i malu he mea. Ta wake tawango i o ko o mai he mea ko ni ha mea o kusaiange. O lahi ange mea ko whatu tāmaki, mo kovi ange i he mea ko ni o mai. Ko au e te ita ke foi poini. O kake urawa ke whakai ki ato. Ai ngai urunganga mo ngai mea tawhi unga hoko ke whare tui. Tau ki ngata. Hoi ngoi ka inga. Ko e fui mea ni koe na e au ai koe a tonga. Ai ngahi tala noa pala ku. Na whai ke whare tui. Whakatau hoa. Whai ke whare tui. Ngahi tā. Ai koe tapu monolangi. Ngahi tā ai ke whanai mo tuusi ulu e kau hou eki mo me tapu moutoro. Koe foi taimi, foi tā taimi eni o tonga. Tā taimi eni o tonga. Da wa umai ke he pala ku koe. Koe whemau koe ke vete foi fihi koe. Koe ha ai uhinga na tau wai ke tuunga koe. Tā parasia e whare hau. Koe nuk wheu i pe whai he pure anga hamea ki ai. Koe whai video e nia na e auti mai he aho walu o akosi wafe taha hiwa. Ai koe ne whakahifo hifo ene tangata i kiki he osi. Pea ku whakao whau pito eno si pinga ono fōtunga ona he mea koia. Sai. Hangai tangata i ki he ni e ao e kanai hangai tangata i ki o tukua ki na e kakai. Na e whai ange ki ai lau moe mea. Hoi moe ka inga. Na e te kai ke lau e kakai ki ai. Na e mua e lau ke he ne awhio. Koe kakai koe na e ofa he ne awhio. Na anau toki tuu hake o lau. Koe original mover. Ko hono move koe foi kono stea apu koe foi situation ni. Koe kamata he lau ke he ne awhio. Ka pāna kai ke whaha lau ia ke ne awhio, he kai ke lau hake kakaia ki ai ke pare mia. Ko whengan ke whakamaala ala pia mahino ke patoa. He te nau tukua ki mai na lau na taurea mo tau toka a krisi kai. Kana kai ke lau a krisi a ki he, kai ke taurea tau toki he. Goi he te nea whehake u kau moia he lau mama whange ki ai. Sai. Koe hunga koe ku whakatala noa koe ni. Ulua ki. Ko hai na e ula ki kamata ignite pe whaka kohi e fwoi mas ke lau ke whare tui. Samuela Akilisi Pohiva. Sai, wheu ula kia. Wheu hono wa. Ko hai ai kakai o ku tuku aki o ku ikai ke malua e whare tui. Kau patoa. Kau mui mui kau pou o Samuela Akilisi Pohiva. Na kai ke tau lau tato ke tui. Koe kakai koe na lau koe aini he atotonu mo oni. Moe Sharon Mina. Ae tila sola a. Ae pano. Ngā hingoa koe kou whakalau atu. Moe hae ki hingoa e taha. Kakai na rea ta e ufi ke whare tui. Alua o whakatau hoa. Tā mai moe ngai fu whakatātā. Koe whehui. Koe ai ke ngā ue pureanga patoa.
pe nau tuku aki e palaku he Facebooka, ko haina nau fai e ulau palaku he Facebooka. Kau mui e pare mia ko o glotonga rea mai. Ko e pare mia ko mai tonga. Ko e pare mia ko e ni ko ia nane kamata e lau ki o lunga ki he. Ko e kau mui e pare mia ko e ni na e uhi ngai e kai malu e whare tui. Ko e kau mui e pare mia ko e ni na e taua i e whonua. Trucks, ke ai ngahi ako, tūsi e kei polo. Mogi whanongo pe, wawe peki taimu. Ka koutou iau, ko tātou katoa, he keke tau tari tātou pewele. Ka koe kumana wasi, koe uhi he kuai ni ihi ko kumantu ko kuanga pere ko. O kuia e nau whae ngā pua tau whihia mai ki kura koni mo tō koni. Pia nau whenga ke whāua whae ngā mea, nā hoko ke hau ai tui. Whanonga ke whai tukua ki koe. Pia mea pango ki tau hoa ke tukua koe ni. Ka koe ni. O huna e o sia e programa mā tēni. Ka koloto peke tue lau ke mamake mau inga o ku koloto ka whai whakakau rahi me koe ni ki ha whonga. Pia whai whengau e pēia pia moe kau tākono no hanga e mea Facebooka. Kia whenga whonga lau. Hanga he tangata e ki o tuku a ki. O kuia e kakai koe ho nau loto ange ki ai. Pia ko nau tolu ku nau whai e u ngā au e koe ni. Ke uhi ke ngari kovi ai a kirisi. A kirisi, ko upeti atu mo koe mo kau mui. O ku awhio e o tua ko ku loto mo ku lau maari e mo whakau kau. Kai ke iai hakakai e popo ke tu i te nau whai hangahi fu whakatau hoa pala kūpehe. Pia koe ke toia hakakai i tonga ke nau ngāue aki ai hakani. Ai kape, ai ngahi tā whakarieria ki whare tui o tatau pia moe mokau pou mo koe. Mo whanonga ne ki foi ai, wai kakai unau tuku aki. Whanonga ka te tāia. Tau whae ngā pua tau whihia mai ki kura koni mo tō koni. Tāla e ku. Pia unau whenga ke hoko ke whare tui. Pia koutou iau, ko tātou katoa, he keke tau tari tātou pewele. Ka koe kumana wasi, koe uhi he kuai ni ihi ko kumantu ko kuanga pere ko. O kuia e nau whae ngā pua tau whihia mai ki kura koni mo tō koni. Pia unau whenga ke whāua whae ngā mea, nā hoko ke hau ai tui. Koe anga e kōngoi. Pia mea pango ki tau hoa ke tōko koe ni. Ka koe ni. O huna e o sia e programa mā tēni. Ka koloto peke tue lawe he mamake mau inga. O ku koloto ka whai whakakau rahi me koe ni ki ha whonga. Pia whai whengau e pēia pia moe kau tākono no hanga e mea Facebooka. Kia whenga whonga lawa ke mea, ka ki tuai fo ngai mea koe. Koe mea mau ho haa matoro pia i, e tunga koe whanua au ni. Kia au mo kongo o si tuu tau te laini whatu tamafi. E lawa ke hoko ha mo veu whanua. Sai. Koe ne kono loto ia, ke mo veu e whanua, mo whehi ai kakai ki e tui, mo fere ai si. Kono loto ia e mo veu. Koe uhi koe mea ia ala whai ai ririu ke pehe koe ke fie maari e kakai, koe loto ne kakai. Koe loto ia e mo tua koe ni. Kulau, mo lau kapineti o koe tā tau whiri e tau. Koe mea koe kapau tau pehe ki shutdown. Koe mai no huesi ia. Ia o ke kau business i tena huesi ia. Koe kia tātai huesi ia.
Kai tami ko te tau hanga wa whanga tuku ai ai me ai hoko. Ka pau te tau hoko atu. Koe hare wano aunga ke tau hoko atu. Kai hoka mo iwe whanua. Ko haa moha ki ai. Ia ko ngoi lahi au pita me kone hoko. Mo whakamatala ko mega te au. Au fuu whakaririfu au pita pita. Koe mea ia ko o whakakai puanga. Tuko whiha taimi te tau ki. Tau ki mālolo wha taimi. Neongo e tau ngā whi mau. Ta neongo ne aunga. Neongo i wesia ngai businessi. Ka ko whi whiri koe a ko whiri a tau tolu. Te tukuangi whaatanga tau. Hoko e ka mea kene mau wewe wa whanoko ni. Pe i kai. Ko whiri i nei. Ere pe whoke Minister Policy ane naiange e shutdown pe e tamatei ai Facebook a whakataimi. Koe tonu ia? Ia o tonu pe ia. Kau te ke whaha whangatuku. Koe hae mea o tonu ke whai. He koe pe whangi mea o tonu ke mahina mo. Koe kakai o whangataa. Ke o nā mo he kakai o kuna uasia. Ia whahinga decision e pure ngā hange kungari lau lau noa. Koe uhinga ia ko la vea ke mea koe ni. E tau ata to te taupoto taha koe. Ngai mea kwhali rivu i sawa. E koe mea ko mana wasi koe. Pea o tonu peke. Whakaukau. Whakaukau kai ni ako mori nau tau atai ngā. Monia. Ka te tau alo au ke fo i to unga. Koe hai mea tau whiri ki ai. Ka whaiwhai ange ko shutdown ai Facebook a e pule anga koe hai loloa. Pea o ke ai hawhakaiki ki ai. O maulotonga ngā ue tai mini moe kau mea kona ke polo. O koe whonga kai ki mahara pena o ke ua. Peo ke tolu. Ka whae lawa pe ngā ko ia. Ke sai. Ka lautonga whae whae ngā ko ia. Koe kore. Mo wha more more. Kakai. Koe mea ko mahino ko mātua tamini. Toko tui. Koe toko lahi ngai whae mo ngai whaamiri. O koe ke mo misi mo toke mea koe. O hoko e weipuka. Tene veu ki e whanua koe ni. Koe. Iai ni I te nau pehe, koe uhinga peho mo wheinga ke tāmate e Facebook a. Koe nau lahi, koe lahi e nau whakanga ai puleanga koe ni. O ke ai haere meni ti pehe ai, pe koe uhinga taha pēni koe uhinga, koe ngahi post koe ko mai he Facebook a whelawei mo whare ho tau hau. Koe kutui. Taro alake mo tō koe ni o whonga. O wau ke tūnga koe e aho ni. Mo e whenga ki whaau koe rango ni. Kia kone a wene ke tau potu koe ke nau lava. Nau peke ri ia rewa ke fui tau pota. Koe mea ia koe a kataki pe mo matanga. Koe a ngai ne usio aku. Nau fiu ha whonga ke weteki e mea. Ke to o whalala kakai. Ko nau tāketi ke to o whalala. Ka koe whia I tau e mo nau whenga. Ka koe pika haola. Ka koe tū ku huma whi whakaukau koe ni. Nā koha mea ni ke to o whalala. Ka koe ke hoa ki ai. O ko hoa ke alu koe mea o tūhifu o tau tolo koe whaiha ke whare tū. Ia reo ngā whoki te mau whahoko ha, peka hape whenga tūtun te mau whakahoko, ka kua pau beke ia repercussion pia mihi. Maino pia, maino pia. Kai ke, ka ta hoko mai mua ekpare mia ki ta whaaki koeni o hala whanonga, ta hoko mai pe hala whanonga koeni o e liliu whakatemo kalati, pia mo hala